Beyesa. Ku un katalòg yen yen, banda banda, diki, yen di oferta speshal, Superfood Plaza mustra bo kuantu diferente kaminda abo por spar e fin di aña aki hasiendo bo shopping. I Bless no ta un eksepshon. Loke bo ta haña akinan ta tur e regalitonan tambe. For di kosmétika, kuido korporal i e perfume di Zwitsal ku bo tin hopi tempu sin haña riba merkado lokal, bo ta haña sigur na Bless algu speshal ku bo ta buskando i bo mester di dje. E koloña aki por ehèmpel, una beyesa den su kokertje, bo ta skapa ocho florin ariba dje. Bo tin hopi regalito ideal, ku ta práktiko tambe, manera pa e hende hòmber tur e produktonan aki, pero tambe yei gift sets leuk pa e hende muhé. Algu sin ku bo tin ku tira un bista riba dje, kinan na Bless tambe ta e shop in shop ku tin di Aruba all the way. Entre nan produktonan fantástiko ku tambe ta super gift items. E dianan di fiesta ta sumamente speshal, komo ke ta bin tambe ku e ofertanan speshal. Produktonan speshal, basket kant en klar ku por duna komo regalo i manera bo ta wak aki, nan ta super cute. Atrobe diferente fragansia, diferente komposishon ku ta leuk pa diferente gusto, edat, etcetera, etcetera. Ademas di esei, Bless ta ofresé tambe ku awe pokismo produktonan i nan traha un basket speshal pa bo. Asina e mas interesante ainda, si bo sa por ke persona kier tiki makiyahe, Bo por traha un basket di makiyahe, bo por hasi kiko ku bo kier. En todo kaso, nan ta lo rele pa bo i bo tin un basket personalisá kant en klar. I ku ora bo aki nan mes kos ku tur kaminda den Superfood Plaza, bo por utilisá bo gift card. I ku ora bo bo ta swipe bo karchi mesun kos, bo karchi miembro i bo ta spar punto i fin di aña bo por bolbe gast'el e mesun kos bèk pa regalo. Ta tipsnan sigur ku ta spar bo hopi plaka i ku ofertanan manera esaki bo ta spar plaka di mes. Beyesa.